Hello, leishiyan sotnaobing, akshida welcome iwui channel li nathumli welcome sāluishitda leiye. Atam kasāng kahaira iwui YouTube channel li ina reaction hi masāmida. Thāda aja eina thāda sāphokrihaora. Ki iwui thāda masākapai atam leisāhaida chieina masāphāthu jine. Thāda ajawui reaction hiva, Miss Nimshimphi Muivahwui laa akha nganaosei. Hina khi, awui hi khila khala jiakha ina hāngmiki railu, railu. Okay. Awui hina Namanga jida leiye. Thāda Tangkhulwui album li ya. Thāda, thāda hāngla, aruihonwui youngster wui vangda shangmikahaiwui mong eina thāda yaklāk eina shangmida leiye, vāyangrok haosei. Ringphāra da shitsange. Sai vāyanghaosei nathumla, screen li yangmilu. So, leishiyan sotnaobing yanghaosei, awui hi mathānāra da shitsange. Swimming pool li zangra ho. Mathālei, bas. Yarpawui body mathālei de, ngaina ya. Wow. Wow. Mathālei de. Romantic sānai ya. Aruihon youngster wui vang ne wo. Wow, paktheina le. Nice outfit. Wow. Mathālei chui. Song eina. Thāda live sāmilei ya. Picture. So, leishiyan sotnaobing nathumna enjoy sālei da shitsange. Thāda shoot sāmilei ye. Yangngaina ye, songngaina ye, thāda hithā ye, shokmifulu, khuishokmifulu ya, sāshokfulu ji, hāngngai hāngchiphungngailei, yang iwui channel eina. Thānai, ningshinai. Thāda leishiyan sotnaobing akshida iwui channel li nathumna first time jiakha channel chi subscribe sāmilu, like sāmilu, nathumna, nathumwui bell icon chi yang, athumwui bell icon leida khalei ye, thāda shaokmi mamrailu. Khiwuivang khala ina video update sā kajida nathumli samphangmira. Zatmaman samphangnaosei, iwui next video li. Bye bye, take care.